Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou Ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Bondoum lafanmi, kijan a zòt? On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Yann a di ou la, sé mwen ki la, rékilé mwen tibren. Ou pa vwè kè vwè mwen ka pòté, an ka pran plen plas an kaz a sé moun-la. Vwala, vwala. Apré sa, yo pa vwè an mégri, yo konprann an gwosi, mé yo pa vwè sé ou ka zoumé mwen two pré. Tout sa éfò an ka fè kanmenm, en. Pou, wè non. O, Mayela ka vini, nou, fò mwen an jan biten. En? Bon, vwala, nou ka voyé bonjou ba tout moun kon la, yo ka di, wè, wè. Sé konsa, fò di, sé kon, vous vous rappelez de Tamagotchi? Fò té ba Tamagotchi manjé, tout, sé parèy. Zòt konprann ou pa? Bon, bref, c'était une petite blague. Alò, nou ka voyé bonjou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésèt, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sen-Domeng, Lamatinik, Ladominik, Larényon, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Lyon, Marseille, 91, 92, 93, 77, man konèkté mwen avè zòt, 75, Roissy-en-Brie, Gonesse, Stains, Sarcelles, Créteil, le Mali, le Sénégal, toute l'Afrique. Parce qu'il faut savoir que l'émission passe en diffusion nationale. Asi lé télé, nou pa palé dè Internet, dè Facebook, dè biten. Nou pa menm ka palé dè sa, nou ka palé dè sou lé box, toutes les box en France. Hein? La, nou règad an dirèk la, il est quelle heure? Est-ce qu'on peut avoir un appel de Paris, disons, Paris? An moun Paris, kriyé nou, 05 90 96 10 10. OK? An byen anvi palé avè moun ki a Paris la. À Paris. J'ai bien dit à Paris. J'ai dit à Paris. Voilà. Nou ka salyé zòt. Alò, jòdla la, an ni on ti frè ki la avè mwen, ki enmé onlo, en, ki ka suiv dépi débi a'y, en. Dépi débi a'y, à l'époque qu'il a commencé même à mixer, é an vwè'y grandi, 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 grandi. O débi, té ka miksé adan dé swaré kè, bon, sèten moun té pè alé adan sé swaré-lasa, mé li té ka miksé. Lè ou wè biten té ka fèt, té pran platin a'y, pòté mannèv biten, et après, il a commencé à mixer, ben, partout, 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 partout. Alors, je parle de qui? Il est connu qu'en Guadeloupe, qu'en Martinique, qu'en Guyane, qu'en France, à l'international. Il s'appelle... Èske zòt ka wè ki avè nou? OK. Alors, de DJ, il est passé en VJ, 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 OK? VJ, OK? Après, producteur, après, entrepreneur dans la coiffure, dans la chaussure. Et aujourd'hui, il vient nous annoncer une grande nouvelle. OK? Zòt ka vwè'y la radio, zòt ka vwè'y sur tous les plateaux, zòt ka vwè'y dans les grands, hein, festivals, partout, partout. Eh ben, c'est bien sûr mon ami VJ Ben. VJ Ben, kijan a'w? An la èvè'w. Èske an byen entwodui? Non, èske an byen entwodui, hein? Wi, franchman. Ah ouais. Ou pa té pé myé entwodui mwen. Alò, kijan a'w, lafanmi, on dirè, kan ou vé di tout moun ka gadé nou la? Ben, déjà, bonsoir tout le monde, bonsoir la Guadeloupe, mé sa ka fè mwen plézi d'être là. Antouka, mèsi déja pou envitasyon-la. Mèsi pou love-la, Chica, paske ou ka fè travay-la dépi lontan, lontan nou la. É sa, sé enpòtan dè di mèsi. Donk, vwala, jòdla an la, la, an pa la antan ke VJ Ben, en. Bon, an menm tan ke VJ Ben, mé an la plis antan ke chef d'entreprise, puiske ni de sa plis de 9 mwa ni anlè on pwojé, 9 mwa ni anlè on pwojé. Le père an mwen té ni on garaj à l'époque, i désédé du covid. Paix à son âme. Voilà, paix à son âme. É an fèt, li, sé té boug ki té ka travay rèd. É sèl volonté a'y, li, sé té garaj a'y pa jen fèmé, sé boug ki té ka travay toultan. Donk, ni de sa 9 mwa, mé an rèpran pwojé-la, an rèpran garaj-la de A à Z. Nou kréyé on sant oto, nou ka fè plizyè aktivité é anboché nèf jenn ki kay travay an garaj-la, é jòdla an vin èvè yonn. Way, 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 way. Ben, sa ou ka di nou, sé ke, an fèt, ou tjenbé rèv a papa'w. Voilà. Sa té enpòtan ba'w? Ben, déja, pou mwen, sé on fason d'onoré'y, donk sa té enpòtan ban mwen. É an ka kwè kè sa té enpòtan ba'y osi, donk pa lésé garaj-lasa fèmé, pa vann li, pa lwé'y, mé sé té on biten ki té enpòtan. Ki pi bèl souvni ou ni an garaj-lasa? Ègzaktèman la. Ègzaktèman, sé 9 mwa dè travo nou té ka fè, paskè nou té la maten, midi é swa, 7 jou si 7, é nou té ka sòti la trè ta. Franchman, lé souvni, sé lé fatig, lé sakrifis, mé jòdla an kontan dè vwè rézilta-lasa. Vwala. Konbyen tan papa'w gadé garaj-la la? Mé li la, lè paten an mwen té la dépi plis dè 50 an, en. I koumansé la dépi plis dè 50 an. Mwen ka sonjé lè an té piti, an té ka alé èvè'y, an ka sonjé lè an té piti, an té ka pasé tout anfans an mwen an garaj-la. É pou mwen, an grandi, déja garaj-la, sé sa ki pèmèt nou, anfèt, viv, en. Piskè, wè, sé sa ki pèmèt nou viv. Donk, pou mwen, sa té endispansab, vwala, dè kontinyé sa é, vwala, dè pran le relais. Pi bèl souvni ou ni danfans an garaj-la, èvè lè pater a'w? Pi bèl souvni, mé sé kè lè an té kay an garaj-la danfans, mé an té toujou vé fè on biten, an té toujou, alò k'an pa té konnèt ayen, sé pi bèl souvni an ni, wi, sé sa, wi. Donk la, apré lanmò a lè pater a'w, lanmò a papa a'w, zò rèfè tout garaj-la? Nou rèfè de A à Z. Pandan 9 mwa, nou rèfè de A à Z. Sa pa ni ayen a vwè, la, sé autre chose. Wè, de A à Z, nou rèpran tout lé travo de A à Z. Waw. Wè. É jòdla, paskè fò zò byen konprann, en. Jòdla, pandan nou ka palé la, mé inogirasyon-la ja kay koumansé. Wè. La, ça s'ouvre là maintenant. Wi. Mentnan. Alò, nèf anplwa. Wi. Nèf jenn kè ou anplwayé. Wi. Poukwa ou anplwayé tout sa jenn? Ojòdi, mwen, an té ni, paskè jòdla, sa ka fè mwen kat antrepriz, mwen, an té vé pòté kontribisyon mwen, an toujou vé pòté kontribisyon mwen, kòm ou sav, en, Chika, wi, an Gwadloup. Donk, ojòdi, an total, sa dwèt ka fè mwen 22 anplwayé. É pou mwen, an fèt. Rèdi yo sa ankò. Non, mé sé enpòtan. Paskè an sav ou pa boug enmé palé. Non. Mé zò wè jenn-la ki la. Zò konnèt li antanke VJ Ben. VJ Ben. Mé apa dè aktivité a'y, pétèt kè onlo moun ké konprann kè sé aktivité prensipal, paskè i fò adan domèn a'y. An ka di sa, i sav sa, é a pa lè an ka di sa, i fò antanke DJ, i fò. Tout moun sav sa. Mé odèla dè aktivité-lasa kè zò konnèt li, sé on chèf d'antrepriz ki ni 22 anplwayé, é sa ki pi fò ankò, i ni dé antrepriz, an pé di ki rien à voir avè lé diféran stil antrepriz ki ni. Diféran, wi. Mé lè ou gadé, byento, ou ké pé dépozé vwati a'w. Kouté sa, kouté sa an ka di. Ou ké pé dépozé vwati a'w an révizyon. Pandan sé tan, ou kay aka barbè-la, aka Best Barber pou fè bab a'w. Pandan yo ka fè bab a'w, an menm tan, si soulyé a'w, ou vé rénové. Ès sé vré, en? Si ou vé rénové soulyé a'w, ou pé dépozé soulyé a'w la rénovasyon. Wi. Non, Ben, an ka manti, Ben, en? Ou pé fè tou sa. Alò, ban nou tout non a sé antrepriz-la ou ni la. Alò, é ki antrepriz, ka zò ka fè, nou, wè. Alò, Best Barber, sé lé salon Best Barber, kwafè. Donk, bon, nou pa envanté ayen, sé on barbershop. La sèl choz kè nou envanté, nou mèt on pwen fò si lijyèn é la prise de rendez-vous. Donk, pa ni onlo atant, ni nèf kwafè ka travay, antouka, nèf aux Abymes é kat aux Moules. Il y a deux salons. Fresh Up, sé on magazen a soulyé ki ka fè tout sa ki nétwayaj, pressing soulyé, customizasyon, désiné si soulyé, rénovasyon. Mwen, poukwa an fè sa, sé paskè, bon, an sé on boug fan a soulyé é osi, mwen, an lévé, an pa té ni onlo biten. Donk, souvan, lè ou ka ni on soulyé ki chiré, ou ka anvi jété'y. Donk, sa té trè byen dè, an di mwen, mé poukwa pa ni on sòt dè cordonnier moderne ki ka kolé soulyé, ki ka rénové soulyé-la a nèf? Donk, lidé-la pati dè sa. É apré, an di mwen, mé poukwa pa pousé biten-la pi lwen? Dé moun ki ka jété dé soulyé, ében, nou ka pran yo é nou ka swa doné a dé asosyasyon pou lé timoun lè yo ka rantré, ki pa ni lé mwayen, ouswa vann li a pri ba pou dé moun ki pa ni non plis lé mwayen. Vwala. Wow. É dènyé antrepriz-la, kon man di zòt, sé Full Option, ki ouvè dépi jòdla, ki té garaj a le père an mwen. É la, nou ka fè tout sa ki rénovasyon, réparasyon, lavaj, vente de voiture, location, révizyon, vente de produits, pneus. Donk, an gwo, nou ékipé nou, nou sakrifyé nou pandan 9 mwa. É ouvèti-la sé jòdla, é vwala. Antouka, mwen ka tyenn a aplodi'w la. Mèsi. Sé biten ka di'w an off tou lé jou, mwen ka di'w li an dirèk, paskè sa enpòtan. Paskè sé vré osi, pou tout papa é tout manman ka gadé nou, tout jenn osi ki anvi envèsti, délè lé paran ka di, a wa, ben, rantré an biten-lasa, biten ouvè antrèpriz, a pa konsa, biten. Mé i fo défwa osi kréyé sa pwòp aktivité. Ou ka vwè, an tout imilité, ben ka di, wè, mé barber-la, on l'a inventé. Non, i vin avè on nouvo stil dè barber. Lè ou rivé Buzz Barber, a pa manti, a pa manti. Zò ay gadé, zò ké vwè, zò ké vwè, sé dé jenn osi kè i pran. Kè dé jenn. Sé dé jenn osi kè i bay chans a-y. Kè i fè yo konfyans. É mwen, a pa kay manti, sa kay di on biten la an dirèk, sé lavérité. Ben sav kè sé on boug moul, i kriyé mwen, i di mwen, Chica, an kay ouvè on biten moul. Fo ban mwen non a dé jenn pou pé travay, paskè an ka ouvè on biten moul, anvi mèt dé jenn di moul adan osi. Wi. A ka manti, Ben? Vrèman. I di mwen, Chica, fo ban mwen dé boug séryé pou pé travay ban mwen, paskè an ka vin ouvè aktivité a. É an ka di on biten. Zoom isi, Ben, kè zò ka vwè la la. An vwè misyé Ben kon vwè la. Rèfè tout, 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 tout salon-la, li menm a-y. Kè sé swa plako, kè sé swa élèktrisité. Lè an té ka pasé, an ka vwè Ben ka swé, Ben ka di mwen, Chica. An ka di, mé kouman ou fè? Ka di mwen, ti mara pòté mwen dèvan mwen. Ki sé swa lè maten, ki sé swa laprémidi, i fè li menm. Sa vé di kè ka imajiné, mé i mèt lamen a la pat. Wi. Sa vé di k'i lè fè. Wi. Wi, wi. Pou mwen, ka ou anvi di tout moun ka gadé nou, Ben, pa rapò a sa, alò, ou trouvé on lidé, on objèktif? Ka ou anvi di? Pou mwen, sé enpòtan dè fè mwen menm. Poukwa? An té pé fè otrèman, mé pou mwen, sé limit, sé senbolik, dè mèt men mwen a la pat, menm si an toujou byen antouré dè moun ki sav, é ni onlo moun, an pa manti dayè, mèsi a tout sa ka ban mwen fòs-la, a tout lé kò dè métyé avè ki an ka travay, ni onlo, en. É pou mwen, sa trè enpòtan paskè pou mwen, an ké pé di jòdla, mé an mèt men an mwen, an sav kijan i fèt, sé sa senbolik, vwala, sa koumansé konsa, an ké pé èspliké sa, anfèt. É an sèten adan garaj-la, ou krazé dé mi, paskè i enmé krazé mi, wi. I enmé krazé dé paran. An sèten an garaj-la, ou krazé dé biten, ou rénové dé biten, ou mèt lamen a la pat adan nouvo garaj otomobil-la. Toujou, wi, toujou. Toujou. Menm si an pé vin, pétèt jòdla, pétèt on moun pé, je sais pas, pétèt malad, an ké lavé on vwati, sa pa ni pon pwoblèm. Ou sav ka yo ka di mwen la, big up Kevin, dè Wasé Anbri, i ka di nou, il y a un jour, jour pour jour. 1 an, jour pour jour, an ka dépalé. Il y a 1 an, jour pour jour, ou té envité an mwen si plato-la la. Wi, an pa té menm sav sé té. Wi, mé mwen menm, an ka vwè sa. Wi. Il y a 1 an, jour pour jour, ou té envité, nou té si plato-la la. É jou-lasa, nou désidé, paskè nou té ka pasé tout klip a'w. Wi. Tout klip kè ou ja pwodui. Wi. Paskè dèyè VJ Ben osi, i pwodiktè osi, ka pwodui dé son. Wi. É jou-lasa, nou désidé, nou kay fè on konsè. Wi. Paskè té ka di mwen, kè son ou ni, é konsè-la fèt, en. Zò ka sonjé, konsè-la pozé, gwo konsè, plen, vwala. Wi. 1 an, jour pour jour, pa vré? On l'a fait. Sé pou sa, enben, piblik an mwen, paskè yo ka suiv. Yo ka suiv. Mwen, je mens pas, j'avais même oublié ça. Moi aussi. Waouh. Ouais. Alò, prézanté nou jenn-la ki avè'w la la. Ben, an ka lésé prézanté'y. Jude, sé on jenn ki, an konnèt li kijan, paskè i té ka vin an salon-la, Buzz Barber. É dirèk, mwen, an touvé kè sé on boug ki té, paskè mwen, an plis, si lé valè é lé prensip, sétadi kè sé on boug ki té trè poli, ka toujou di bonjou, ka toujou di, donk, an di dirèk, ben non, faut que je le rencontre, an kriyé'y, é an di, vwala, dans quelques mois, an kay ouvè on garaj, est-ce que ça l'intéresse et tout et tout. Donk, i di mwen i pa ka travay, tout sa, tout sa. Donk, an ka lésé prézanté, é vwala, kwa. Yes I, lafanmi. Mété'w alèz, gadé kaméra-la, nou ka kouté'w. Annou ay. Prézanté'w. Donk, an prézanté mwen, donk, sé Jude Cancel. Donk, kon i té ka di, en, a lépòk, nou té kontré o nivo di Buzz Barber. Nou té fè, èvè rézo DMJ, inogirasyon-la, pa rapò a Liannaj pou lapé, o nivo de la Croix. É pa rapò a sa, donk, i vwè dinamik an mwen, i vwè kè an té ka éséyé pòté on gam, é vwala, sa, konèksyon-la fèt. Alò, ki plas ou ka okipé o sen a nouvèl sosyété-lasa? Alò, aktyèlman, donk, o nivo, donk, de tout ce qui est relation client, donk, an ka okipé mwen de tout ce qui, kijan nou ka kriyé sa? Bon, contact clientèle? Voilà, de la clientèle. Je prends en français. Mété'w alèz. Vas-y. Oui, donc je suis chargé de clientèle. Je suis également un petit peu donc employé polyvalent, donc je m'occupe d'une partie de tout ce qui est gestion de stock et d'autres tâches courantes également. Je suis également donc en soutien au côté management par rapport à l'équipe et tout ça. Donc voilà, de manière globale, c'est ça. Dakò. Ka ou anvi di Ben an dirèk la, li ki ba'w chans-sa, paskè sa bèl vwè lé jenn ka fè pou lé jenn. Ka ou anvi di an dirèk, an biten pou di. La pa fè pléré kanmenm ou. Hen ? Ka ou anvi di ? Sa ka mèt mwen on pakèt présyon. Hen ? Alors, ouais, en gros, merci par rapport à l'engagement, puisque c'est par rapport à ça qu'on s'est rencontrés. Et ça continue toujours, donc merci pour ça, hein. Il y a pas de problème, hein. De toute façon, Chica, fò sav on biten, mwen, an pé pé fè tout biten tousèl. É ojòdi, ni onlo moun ka konprann kè ou pé pa fè jenn konfyans. Mé mwen, an ka di kè rien n'est fini, ou pé fè jenn konfyans, é jenn, fò fè yo konfyans, é limit, lè yo ka santi yo byen, é kè yo pa ka santi yo kouyoné, mé tout moun, nou ka travay ansanm, anfèt. Donk, ni on biten k'an trè enmé di, anfèt, a pa salaryé an mwen, nou sé dé kolaboratè. Rèd si sa, nou sé dé kolaboratè, é an ka konpòté mwen kòm tèl. Sa vé di kè an ka rèspèkté tout moun é tout moun ka rèspèkté mwen, d'ici là, y a pas de problème. Bodoum. Ében vwala, sé enpòtan. Lé patwon ka kouté nou osi, arété kouyoné lajénès, entre parenthèses. Paskè byen souvan, zòt ka di, wè, lé jenn, lé jenn, mé sé zòt osi ka dégouté lajénès. Paskè lè on jenn pa la travay ba'w, hen, ba'y sa i ka mérité. É sé pou sa, défwa, lè on jenn, yo ka kouyoné on fwa, dé fwa, twazyèm fwa-la, i pa atann ayen. Paskè byen souvan, yo ka kouyoné papa'y avan, yo ka kouyoné manman'y avan, dé granpè. Non, tout travay mérité salè'w. Si ou vé kè ou ni anplwayé ki ka ba'w pwodiktivité, ében, vou osi, ba'y pwodiktivité. Sé konsa, sé konsa, de l'un à l'autre. Alò, Yann, sé bon de ton koté, té dja la vidéo ? Sé bon ? Ok, ben, Yann kaché vidéo-la. Alò, ladrès, ladrès. Donc, Full Option, c'est juste après le rond-point de Solitude, c'est la femme enceinte. Donc, c'est juste après le rond-point, zòt pé pa raté, à l'enseigne, c'est en gros, on essaie de faire les choses bien, nou éséyé bien signalé sa. Donc, c'est juste après le rond-point de la femme enceinte. Donc, comme on dit, hein, nou ka fè tout ce qui est révision, location, réparation, vidange, pneus, voilà, un peu tout. Tout est d'actu. Voilà. Madame. Bam. Bam, bam. Yann ! Qu'est-ce que tu me fais ? Vidéo, je te l'ai envoyé. Il est perdu, il est perdu. Tèt a Yann ka chofé la, paskè la, non, non, non. Il est perdu, il est perdu. Ça, c'est oui, tu es invité là tout à l'heure. Ouais, mais Yann, hein ? C'est direct. Ah là là, c'est le direct. Fò sav kè bon, lè an ka vini osi, sé boum, bim, bim, bam, bam. La dernière vidéo que je t'ai envoyée. Voilà. Annou ay. Woy, woy, woy. Quand on veut, on peut. Sé zyé ki lach. Waw. Zò pran sa a zéwo. A zéwo. A zéwo, zéwo. Waw. Ében, mwen pé di'w ke papa fiè dè'w, papa'w fiè dè'w, lafanmi. Wi, wi, sé enpòtan. Sa trè, trè enpòtan. Parce que tu as su déplacer les énergies et tu as mis la main à la pâte. Sa pa pou di ke ou té la kon sa, lafanmi. Alò, ou pé di, pandan nou té ka voyé vidéo-la, ke ou ni on sipriz pou piblik-la. Ben wi, donk, prèmyé apèl-la, nou ka ba yo 10 % de remise si réparasyon-la, au choix. Ok, a sa i vé, adan full option. Wi. Ok, le premier appel, moun-la ki kriyé nou alè-la, ou ka gagné 10 % de remise. Ke se swa si on vidanj, si kaoutchou, lokasyon vwati, kouman nou di, non? Pwodui. Pwodui. Lavaj. Pwochen apèl-la ka gagné on rédiksyon. Allô? Y a pas d'appel, ka gadé ban mwen, mwen sa mwen. Allô? Allô? Allô, allô? Allô? Bon, sa, ni on pwoblèm tèknik, ni on pwoblèm tèknik. Wè, ni on ti pwoblèm tèknik. Alò, le prochain appel ka gagné on rédiksyon a full option, ke se swa, kèlkeswa sa i vé fè adan full option. Wi. Réparation de roues, caoutchouc, lavage de voiture, ka ni ankò vidanj, vidanj, pwodui, diagnostic. Diagnostic. Tout sa i vé fè. Voilà. Pwochen moun-la ki kriyé la. Allô, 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 allô? Bonsoir. Bonsoir, ça va, Chicanos? Ça va, tu nous appelles d'où? De Baie-Mahault. Baie-Mahault, le prénom? Vanessa. Alors, Vanessa, on t'écoute, ka ou bizwen? Ou bizwen on lavage de voiture? Ou bizwen on, ka ou bizwen? An bizwen wou a vwati. Bon, ében, Ben, aprézan, sé Ben ki pé palé ba'w, paske... Pa de pwoblèm. Parle pour Ben. Qu'est-ce que tu dis à Ben? Vas-y. Eh ben, du coup, c'est un jeune, comme mon mari aussi, il est jeune, voilà aussi. Donc, en tout cas, bon courage. Et du coup, j'ai entendu un petit peu tout ce qu'il a fait. Et franchement, courage, courage. Comme je dis, c'est pas facile dans la vie, voilà. Et franchement, courage. Et le Seigneur est là de toute façon, voilà. Voilà. Merci en tout cas. Merci pour le courage. Alors, laisse ton numéro en antenne, t'as gagné 10 % de réduction. Hein? Oui, merci. Mais en tout cas, merci, merci. Y a pas de souci. Est-ce que tu vois où le garage se situe? Ben, je vois un petit peu, comme il a dit, au niveau de la Solitude, voilà. Voilà. Et alors, tu as le garage. À côté du garage, qu'est-ce qui se trouve à côté du garage? À côté du garage. Fresh Up. Oui. Fresh Up, c'est où on rénove les belles baskets. Ou ni dé, voilà, sé basket-la. Oui, il a dit, voilà, il a dit tout ça. Voilà. Et à côté encore, qu'est-ce qu'il y a? Best Barber. Barber, voilà. Voilà. Sé sa. La, yo ka mété'w fresh, ékilibraj pa, kon mwen, mwen bizwen sé ékilibraj pa lis kanmenm. Bab-la koumansé an jan ka pati lé koté-la, hein. Ében, voilà. Alors, Vanessa, ne raccroche pas, d'accord? Merci en tout cas. Merci, merci. Dodo. Ében, voilà, Ben, hein. Antouka, mwen fiè dè'w, lafanmi. Merci. Ében, bienvenue dans l'équipe. Ou avan bout karé, an pé di'w sa. Hein? Ou avan bout karé, é sé enpòtan ke nou jenn, nou ka ba lé jenn chans a yo. É sé sa an ka di toulè. A pa paske dé moun bloké nou lè nou té jenn. Paske mwen, an ka di, hein, ni onlo yo konnèt yo, hein. Lè an té jenn, onlo moun mèt baton an mwen, hein. Onlo moun, onlo moun. Paske dépi tou piti, avan an ka vin fò. Ou konprann, non? Yo mèt onlo, onlo baton an mwen. Sé moun-lasa, lè-la, yo ka vwè mwen, yo ka bésé tèt a yo, yo gran. Anfen, an té ka konprann yo gran. Yo ni on lajan, ké di. Wè. Paske lè ou gran, ou pa fè on piti méchansté. Lè ou gran, fò ou gran tèt a'w osi. Fò pa ou yenki gran laj, ou ankò fò ou gran tèt a'w. Paske si ou sé on gran, é ou jalou on piti, sé ke ou ni on pwoblèm. Ou pé pa gran, é ou ka jalou on piti. Okontrè, sé bouré piti-la monté, bouré monté, bouré monté. Mé mwen, lè an té jenn, an té ka vwè dé gran. Yo ka bloké'w. Paske yo ja ka vwè'w ka vin. Yo ka di, a, fò nou baré'y. Wè, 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 wè. Ében, vwala. Ében, jistèman, toujou di mwen, fò pa an ka sanm sé moun-lasa. Fò pa an kon sé moun-la ke lè an té piti, an té vé òganizé dé biten. Paske sa ka koumansé kijan? Sa ka koumansé an katyé a'w, ou ka vé òganizé dé biten. Apré sa, sa ka koumansé ke sé an vil a'w, ou ka vé òganizé dé biten. Apré sa, sa ka koumansé ke sé adan réjyon a'w, ou ka vé òganizé dé biten. Apré sa, sa ka vin an nasyonal, ou vé òganizé dé biten. Apré sa, sa ka vin an entènasyonal. Mé ni onlo gran, apa si sé pa on méchansté, ou si sé pa on konplèks, ou si sé pa on pè. Pè osi, en? Ou lachté, Ou ki biten, yo ka fann tjou a lé piti, yo ka di moun-la vrèman té la. Yo ka baré'w. Omyé yo édé'w, yo ka baré'w. É sé pou sa nou an sitiasion-lasa, en. Paskè ni onlo moun, en, konpatriyòt an nou menm, ka mèt baré moun, dégouté dé jenn. Sé laréyalité. Apré, yo ka di, a, lajénès, mé sé zòt menm ka dégouté jénès-la. Sa koumansé dépi tou piti. Kouté sa ka di zòt sa, sa koumansé dépi tou piti. Ni dé timoun, kan té ka véyé yo, lè yo té tou piti, jwè yo ka kriyé mwen tonton. Kèk koté an pasé, ka di tonton, tonton! Poukwa? Paskè an ba yo lanmou. An té ka véyé yo tou piti, yo té ni 4 an, 5 an, 6 an, tou piti, an té ka véyé yo. Yo té ni 4 an, 5 an, 6 an, an té ka fè yo fè. Mi sa an té ka fè yo fè. Allô, allô, j'écoute. Vwala. Hen, animasion avè yo, biten konsa, jou a lè. Mé ni dé moun, lè ou ka vwè on jenn ni on talan, ba'y on balan, pa mèt baton wou a'y. É mwen toujou jiré mwen sa lè an té piti. Pa fè kon sé moun-la té ka bloké moun-la. Awa, an vé pa sanm yo menm. Non. Okontrè. Vwala, sé sa, kon kwa fè ben, sé, annou ay. Annou ay. Sé pou sa non a émision-an, annou ay, en. Allons vers l'excellence. É an té ni diskision-lasa avè on jenn ki ka fè spò de haut niveau. É an té ka di, ou sav, manmi di mwen, Lagwadloup sé on tou piti pwen. Tou piti pwen sur le globe. Nou ni plis chanpyon di monn ki sèten gran kontinan. Rèdi'w sa ankò, kouté sa an ka di'w. Lagwadloup sé on tou piti pwen sur le globe, nou ni plis chanpyon di monn, diféran katégori, ki sèten gran kontinan. Alò, réfléchi poukwa. Sé ke nou sé on tè de talan. Mé talan-la, fo ou wozé'y é édé éklò'y. Fo pa ou fouré, ki non a sa, pwazon, ki non a sa, kémik. Hen? Kémik, fo pa ou fouré, ki non a sa, pwodui chimik pou tjwé, a non, okontrè. Vwala. Alò, on rapèl, an pé gadé'w two lontan menm, paskè an sav ke biten-la ka fèt. Wi. Hen? On rappelle l'adresse. Alors, c'est juste au rond-point de la Solitude, juste après le Bainbridge et Jardin d'Essai, direction Pointe-à-Pitre. Voilà. De toute façon, an ké vini an pèsonn menm pou nou fè on émision andidan-la. Pa ni pwoblèm. OK? Bienvenue. Ti frè, tu veux lancer un dernier mot de la fin avant la pub? Qu'est-ce que t'as envie de dire? Surtout, tu veux parler de tout, hein, ce que tu veux. Viens voir, viens voir, viens voir. Viens à ma place. Viens à ma place. Viens à ma place. Mais c'est ça, c'est youn a lòt. Ah, sé sa, viens à ma place là. Vite, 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 avant la pub. Vite, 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 sé plas-la, di sa ou vé. Di sa ou vé. C'est ça qu'on appelle la confiance. J'ai confiance en toi. Allez. Et après, tu dis pub. Lè ou fin di, apré lè ou fin di sa ou vé di la, ou wè télévizion pa mèt piblisité. Apré la pub, nou ka rètounen. Ok. Ben alors, je tiens à donner une grande force donc à tous les jeunes, tous ceux qui s'engagent, puisque en fait l'engagement c'est quelque chose de très constructif. Donc à tester, aller dans les associations, tester, faites des projets et regardez où ça vous mène, tout simplement. Donc apparemment il y a une pub, donc on se retrouve après. Yes I, lafanmi, kijan a zòt? Mwen pa ka konèkté mwen èvè zòt. Alò, zòt tout ja tann palé dè Witch. Witch. Hen? Zòt tout ja tann palé dè Witch. Ében, i èvè nou an plato-la, sé bébé a'y, i kay rakonté nou istwa jistèman a bébé-lasa. Annou wè'y. Mikwo-la douvan a'w, kaméra douvan a'w. Alò, prézanté'w lafanmi. Ében, bonjou tout moun. Non mwen sé Julien Dalle é an kréyé konsèp a Witch ni 3 lanné. É donk, Witch sé on séri ki kay palé dè mizik antiyèz, dè tout lé mizik, mizik a lé zéné, dè zouk é dè mizik irbèn. Donk, nou kay rasanblé tout sé artis-la pou nou fè on gran, gran séri. É lidé a séri-la, sé dè rasanblé tout Gwadloupéyen alantou a menm pwojé-la. Donk, sé sa nou kay éséyé konstwi dépi on lanné, ni onlo moun ja rèjwenn nou. É la, nou kay fè dé pwojèksion. Nou kay fè 11 pwojèksion. Sa tibwen èksèpsionèl. On lanné avan sòti-la, si sé télé-la, an pé di ké ni dé télé ké difizé Witch an 2024. Ében, nou ka fè 11 pwojèksion o Cinestar pou pèp Gwadloup, à partir du 28 avril jusqu'au 8 mai. Donc voilà. Alò, Yann, flyers, pwojèksyon, Cinestar, mété'y, boudoum. Donk, alò, vwala, alò, nou ka vwè jistèman tout sé artis-la ki patisipé. Èske ou pé ban nou dé twa non? Alò, sé artis-la zòt ka vwè la, an ka pansé ke sé téléspektatè ka rivé vwè sé non-la. Sé artis-la ke zòt ka vwè la, sé artis-la ki adan pilòt-la. Oké? Ni onlo artis ankò ki vin woujwenn nou. É si Wish sé on séri ki ka diré lontan, ében, nou kay ni dòt artis ki kay woujwenn nou ankò. Lidé-la ke nou ni, sé ke nou bizwen rasanblé tout artis ki ni an Gwadloup, Matinik, Giyàn, é apré séri-la kay dévlopé an Afrik osi. Donk vwala. Donk Wish, sa vé di èspwa. Donk lidé an nou, sé ke nou bizwen liyanné tous les artistes. Donk séri-la kay palé dè mizik, mé séri-la kay palé osi dè tout lé ar ke ni an Gwadloup, vètman, architèkti, dans, téyat, litérati. Ni bon moun ki adan, ni dé imoris, ni dé chantè, ni dé ékrivèn. Alò, ban nou dé ti foto, Yann, jistèman, doub fènèt sou li, bim, bam, bim. Vwala, montré nou lé diféran artis ke nou ka ni, vwala. Alò, on soirée d'exception au Cinestar. Sa ka koumansé ki tan? Sa ka pasé à partir du 28 avril. Donk, tou lé swè, nou ké la pou risivwè moun o Cinestar. Ké ni pwojèksyon a sé dé épizòd a Wish, paske ou sav, Chica, sa ki pasé, sé ke lè nou koumansé fè dé pwojèksyon pou sé patnè-la, é moun koumansé kriyé télé, moun koumansé kriyé radyo, yo di, mé sé toujou menm biten-la. Chak fwa ni avan-prèmyè, nou pa jen pé asisté a sé imaj-la. Sé toujou lé patnè, lé biten. Enben, yo di, mé fè pwojèksyon a Wish, konsa nou ké pé vin vwè sé imaj-la. Donk, an pé rèmèsyé sé difizè-la, paske séri-la, zòt ké vwè'y an 2024 si télé-la, mé à partir de simenn pwochèn, zòt ké pé vin vwè lé épizòd pilòt de Wish. Donk, zòt ké ni lé dé épizòd pilòt de Wish. Nou ké montré on fim, on jenn ti boug ke zòt tout konnèt, Mister Stan, sé on imoris. Enben, boug-la fè on fim ki primé o festival Nouveau Regard. Donk, sé on bèl fim ki an prèmyè pati. Enben, Mister Stan ké la pou prézanté fim a'y, ainsi que les réalisateurs de Wish. Donk, ké ni Dimitri Zandronis é Marc Boy osi ki ké la. Enben, ké ni kèlke artis a Wish ké vin. Donk, an pé sité ke adan Wish, ben, zòt pé vwè tout sé non-la, en, mé bon, zòt vwè ke ni Francky Vincent adan lé chantè, Jean-Michel Rotin, Mehdi Custos, Thierry Cam, Harry Diboula, François Ladrezeau, épi apré, dan l'urbain, ni Misyé Sadik, Admiral T. Anfen, an pé pa sité yo tout, paske yo ké kòlè avè mwen. Mé lidé ke nou ni, sé de rasanblé, avè Dali, évidaman, ki pran pa a pwojé-lasa à plus d'un titre. Avè lidé-la ke nou ni la, sé de rasanblé tout fòs artistik a péyi-la. É ou sav ke Wish, an fè konsèp-la ni 3 lanné, paske lè an sòti fim an mwen Secret de famille, ni bon artis ki vin vwè fim-la, é yo di mwen, mé ki tan ou ka fè mwen jwé adan fim-la? Enben, sé sa ki fèt, an di yo, ben, an pé pa fè zòt tout jwé, é sé pou sa an désidé fè on séri si la musique antillaise. Paske nou adan on jénérasyon, Chica, où lé paran aprann nou la kadriy, la biguine, le konpa, tout sé mizik-lasa. Nou vwè l'émergence du zouk, nou grandi avè le zouk, é tout sé moun-la ki ka fè mizik urbaine, sé boug ki té o kolèj Grézé avè mwen, ki té Lapwent. Alò, jistèman, ou sé boug ki koté? An sé boug Ankètil. Ankètil, sé la ou grandi? An grandi Ankètil, mé an fè kolèj Grézé, la granmè an mwen té ka rété anba la, donk an té toultan o Grézé osi. É le granpè an mwen té Lapwent, donk an té Lapwent osi. Donk, mé prensipalman, an grandi Bainbridge. Enben, sé tout jénérasyon-lasa, enben, tout lé moun kon Admiral, Dali, Darkman, Tismé, Stargy, tout sé chantè-lasa ki kréyé hip-hop é mizik urbaine an Gwadloup, enben, sé dé moun laj an nou. Donk, nou vwè mizik-lasa fèt osi. É donk, nou, si ou vlé, nou adan on kafou a mizik. É sa an té vé montré adan Wish, sé an té vé montré ke ou pé palé de tout mizik, konsa lé zansyen ké konnèt lé jenn mizisyen, paske pétèt ke yo pa kouté yo, é lé jenn ké rivé konnèt, fè konésans a lé zansyen. Donk, si an byen konprann, nou vé fè on pon ant la jénès é lé zansyen. Konplètman. Donk, nou bizwen fè on pon, on lyannaj mizikal pou tout pèp Gwadloup, tout Lézantiy, é menm odela, pé sa gadé séri-lasa, pé gadé séri-lasa, é ritrouvé on biten ke yo enmen adan, é dékouvè dòt biten ke yo pa konnèt. É tout séri-la fèt si lentèjénérasionnèl é lentèjanr mizikal. Alò, nou kay ouvè téléfòn-lan, en, zò ni lokazyon pozé on kèsyon, en. Alò, rapidman, annou alé, ouvè téléfòn-la pou nou gadé, vwala, paske sé pa toultan vous pouvez parler avec, hein, avec lui, il est là, il est là humblement. É sa pétèt osi ké ba'w on ékléraj asi lézatant a popilasyon-la, et cetera. Allô ? Oui, salut Chica. Ça va la famille ? Salut, je t'appelle de Cayenne, la Guyane. Cayenne, la Guyane, kijan nou ? Ben, nou la, nou la. Le prénom ? Christian. On t'écoute, vas-y. Dis-moi, Chica. Oui. Et comment on peut contacter VJ, c'est sur Facebook ? Attends, j'ai pas compris. Comment on peut contacter ? VJ Ben. Ah, VJ Ben. Bon, alors, laisse ton numéro en antenne, je vais lui donner ton numéro. OK ? OK. Boum. Yes. Eh ben voilà. Alors après, il est là, pa ézité, kriyé'y, palé avè'y, asi atant a zòt. Alò, ni dé moun ka vwè si lé rézo ki maké, pourquoi on voit que des artistes, des gens connus dans Witch. Pétèt ke, wè, des nouveaux acteurs, ka vwè maké ankò. Il y a des gens qui ont dit, j'aurais trop aimé participer au tournage, dé moun ki vé vwè, tu vois, peut-être pas être acteur, mais voir comment ça se passe. OK ? On prend notre appel ? Alò, sa an pé di, pandan nou ka atann apèl-la, sé ke Witch sé on pwojé èvè 100% a Gwadloupéyen. Sétadi ke ni onlo séri ka vin an Gwadloup pou yo touné, é sa bon, sa ka fè péyi-la touné, mé yo ka vin de lèkstèryè èvè tèknisyen a yo, é yo ka pran on sèten nonb de tèknisyen an nou. Donk sa ka fè péyi-la vansé, sa bon. Mé nou, sa nou bizwen dévlopé, sé ke nou bizwen pwodui pwòp pwodiksyon an nou, èvè fè 100% dé tèknisyen travay. Donk wi, sé on rasanbleman osi, ou adan tout bidjé a séri-la, 100% a bidjé-la ké réenjèkté adan péyi-la. É sé nou menm kay démaché séri-la a lentènasyonal pou nou pé sa vann pwodui an nou. Allô ? Allô ? Oui. Bonsoir. Tu nous appelles d'où ? Basse-Terre. Le prénom ? Charles. On t'écoute, vas-y. Alors, bon, si an tan que de Basse-Terre, sé bien pou di ke la Guadeloupe pa fèt inikman de Pointe-à-Pitre. Sétadi ou ka vwè ke ka manké dé moun Bastè adan Witch ? Non, sé pa ka manké moun Bastè adan pwodiksyon-la, mé ki tan, sinon, on pwojèksyon sou Bastè. Ah, ben, ké réponn vou. Alò, kèsyon-an bon, paske an ké di'w dé biten. Prèmyé-la, sé ke, éfèktivman, nou kay fè 11 pwojèksyon o Cinestar. É apré nou fè sé pwojèksyon o Cinestar, paske sé prèmyé sinéma-la nou désidé fè sa èvè'y. Mé apré sa, nou kay fè pwojèksyon osi a Bastè. Sa fo sav, donk nou ké kontakté le Darbo, nou konnèt yo byen, pou vwè si nou pé fè on pwojèksyon ou dé ou plis a Bastè osi. Donk pa pè, zòt ké pé vwè sé imaj-la Bastè osi. É an pé jis di on biten, sé ke lè an sòti fim an mwen Secret de famille, an pa sav si ou ay vwè'y an 2019, mé onlo moun té ka di mwen de rété si la zòn de la Pointe. Èvè an té kenn a pwojté Secret de famille a Bastè, é pèp Bastè vin masivman vwè fim-la, paske fim-la rété 4 simenn o Darbo, sa ki trè ra pou le Darbo. É dènyé biten an ké di, sé ke fanmi an mwen ka vin de Bastè, la fanmi Po. Donk, adan tou sa an ka fè, an toujou ka fè pwojèksyon a Bastè, ki sé èvè ciné-club an mwen a la Méka, ou nenpòt ki koté Bastè, an pa jen ka oubliyé Bastè adan lè an ka montré dé fim. Ok, paske asé souvan, lè moun ka palé de Bastè, yo ka palé mwen, yo ka arété yo o Lamanten é yo pa ka désann pli ba. Sé Bastè, sé osi la Côte-sous-le-Vent. Pa ègzanp, lan pasé, an té fè dé pwojèksyon a fim antiyé an jwiyé. Èvè nou té fè sa la Côte-sous-le-Vent osi. Donk nou pa ka oubliyé osi Bouillante, Pointe-Noire. Donk, vwala. Lidé an nou, sé de patajé tout biten. É pou sa, nou ka suiv tibwen travay a on boug èksèpsyonèl, non a'y sé Jean-Marc Césaire, Ciné Woulé, ki kay pòté le sinéma dan tout lé ti kwen. É pandan lanné, an ka suiv Jean-Marc Césaire, Lè an ni tan, toujou ka vin fè dé pwojèksyon adan dé kwen trè rékilé de la Gwadloup. Donk, vwala, nou pa ka oubliyé pon moun. Nou sav ke sa rèd de vin pou vwè on fim, jis Dotémar, jis Zanbim. Donk, nou ké fè tou sa nou pé pou pé sa fè on pwojèksyon ou dé a Bastè, pwobableman o Darbo, si yo ka aksèpté. A ben, OK. A ben, sa ka fè mwen plézi paske sa ka fè lontan, tout biten ka fèt, mé sé Siklòn-Tè. Ben, pa ni pwoblèm. Kon an di'w, a chak fwa an fè on fim ki sé Secret de famille èvè Firmin Richard, an pa sav si ou té vwè, Retour au pays èvè Firmin Richard Admiralty. A chak fwa an fè on fim, an toujou fè pwojèksyon Bastè paske, èvè Jean-Marc, nou ja palé onlo de pwoblématik-lasa, sé ke nou pé pa fè onlo chimen konsa pou vin vwè on fim. Fo nou kontinié montré fim an nou Bastè, donk nou ké fè'y pou Wish osi. OK. Bon. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi, pou apèl-la. Wi, mé an ké bizwen palé ba'w, Chika. Ban mwen? Ében, wi, lésé niméwo-a an antèn. Wè. Dakò. OK. Alò, ou ka vwè, alò, sur les réseaux aussi, yo ka di, il faudrait au moins une projection dans chaque salle de cinéma de la Guadeloupe. A wè, alò, sa réyaji sur les réseaux. Alò, sétadi o Lamanten, o Moul, ola i ni sal de sinéma ankò? Konbyen sal? Lè nou sòti Secret de famille, nou ja fè pwojèksyon an Ciné-Théâtre du Lamentin. An gwo, sé Ciné-Théâtre du Lamentin, Darbo, Cinéstar, la salle Loison o Moul. Wè. Donk, wè, donk, ni dòt ankò, mé bon, donk, nou ni mwayen pwojté sé fim-la, nou trè konsyan de tou sa, é nou kay pwojté sé fim-la la fo nou pwojté yo. Mais il y a quelque chose de vraiment important à comprendre, c'est que chaque projection nous demande, nous, organisateurs, beaucoup d'efforts. Et donc, ça nous demande beaucoup de temps. É fo nou préparé tounaj a séri-la ke nou kay fè. Donk, nou kay tounen séri-la an sèptanm, òktòb. É pou nou fè séri-la, nou ka jéré pou nou ni bidjé an nou. É donk, nou kay fè sé 11 pwojèksyon-lasa é dòt èvè pèp Gwadloup, paske yo mandé nou sa. É fo sa sav on biten, sé ke tout évènman-lasa ké ni chak swè a 18h30 o Cinéstar, lajan a tiké-la, ké ni on pati rèvèsé pou pwodiksyon-la. É sa nou kay fè osi, an ka anonsé sa pou pèp Gwadloup, paske ni onlo moun ka mandé mwen kijan yo pé édé, yo pé bay 1 éwo, 2 éwo. An ka di yo pa ni pwoblèm, donk nou kay mèt an plas on kagnòt kolèktiv pou moun pé sa mèt sa yo vlé, paske lidé an nou, sé de konstwi on séri ke nou ka fè nou menm é ke nou ka distribiyé dans le monde. Donk lidé an nou, sé ke tout éléman a la Gwadloup rasanblé adan pwojé-lasa pou pé sa fè, pou prèmyé fwa, on gran séri antiyèz, pwodwit pa on sosyété ki bazé Lapwent, dayè. Donk sa, sé enpòtan. Très belle question. Est-ce qu'il y aura des séances spéciales pour les écoles ? Alò, wè, piblik-la bizwen palé ba'w, vréman, en. Alors, est-ce qu'il y aura des séances spéciales pour les écoles ? C'est prévu ou pas ? Alò, wi, ké ni séans spésyal pou lé zékòl. An pa sav si sa ké fèt avan tounaj-la ou apré tounaj-la. Mé kòm onlo moun sav an Gwadloup, an sé prézidan a lasosyasyon Alma. Alma sé on asosyasyon, lè an rouvin an Gwadloup ni 10 lanné, piske antretan an grandi an Gwadloup, an té pati fè étid an mwen, an rouvin. Lè an rouvin ni 10 lanné, pa té ni ciné-club ankò an Gwadloup. Pa té ni ciné-club. É lè an grandi, yenki a Pwentapit, té ni kat ciné-club an Gwadloup. Donk, prèmyé biten-la an fè lè an rouvin o péyi, sé ke an monté ciné-club. Tout moun konnèt le ciné-club de Baie-Mahault, ki kay roupran mardi pwochen. Mé an fè osi ciné-club pou lé kolèj, ciné-club pou lé lisé é ciné-club pou lé zétidyan. Donk, an paralèl di fèt ke nou ka fè fim, nou adan on démach é on misyon pou fè lajénès konnèt sé fim-la ke lé zéné an nou fè, ki toujou ka fè fim, en, lé Christian Lara, Euzhan Palcy, et cetera, Jean-Claude Barny, mwen menm é dòt. Èvè nou ka osi montré yo kijan pou fè fim é ke fo yo ay gadé fim a yo. É sa ka koumansé èvè lékòl. Mwen, pa ègzanp, lè an té tou piti, an ay èvè Kolèj Rézé vwè Siméon de Euzhan Palcy. É donk, lè an vwè sa, an di mwen pou prèmyé fwa, mé sa bèl. Sa bèl, nou pé èt a lékran-la, nou osi. É donk, pi ou ka montré lajénès ke yo pé vwè yo adan lékran, pi pétèt sa ka ni dé moun ki bizwen vin ouvè dé pasyon. É an ni on dòt biten a di, sé ke an Gwadloup, souvan, prèmié métié-la ke lé jenn ka mandé, sé odioviziel. Donk, ni an jénès ki bizwen fè odioviziel, ni dé striktir, èvè la réjion Gwadloup é plen kolektivité ki ka mèt onlo énèji adan le cinéma. Ében, sa ka rété nou pou fè, sé de dévlopé dé sosiété de prodiksion tenu par des Guadeloupéens ki ka dévlopé pou nou pé sa prodwi plis, pou sé jenn-la pé travay plis. É sé sa nou ka, èvè dòt moun, dòt prodiktè gwadloupéyen, nou ka éséyé dévlopé alè. Nou ka pran dènié apèl. De tout fason, Julien, sé prèmié fwa ou vin dan émision an mwen, mé pa dènié fwa. Pa ni pwoblèm. Nou ka fè an émision de 1 è menm pou nou palé de sa, paske sa trè enpòtan, le développement du cinéma guadeloupéen même, par les Guadeloupéens et pour les Guadeloupéens et au-delà. Nou ka pran an apèl. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Bonsoir, c'est Steve, j'appelle de Paname. Ok, bon, t'écoute, vas-y. Ben justement, ma question, c'était sur le financement. Oui. Pour développer une filière de cinéma sur la Guadeloupe, en France, il y aura créé les Sofica. C'est des sociétés d'investissement où les particuliers peuvent investir dans le cinéma. Donc, est-ce qu'il y a un objectif, un projet pour que des Guadeloupéens, par une société de financement, des particuliers qui investissent dans le cinéma guadeloupéen ? Alors, au moment où on parle, il n'y a pas de Sofica qui a été montée en Guadeloupe. Mais on est en train de travailler dessus. Ni onlo prodiktè Gwadloup ka alié yo, an pé di an biten, sé ke adan Wish, an jénéral, chak moun ka fè ti pwojé a'y an koté a'y, é chak moun ka kaché pwojé a'y. Sa nou ka rivé fè osi, sé an liannaj ant prodiktè gwadloupéyen. Si Wish, an pé di ke ni omwen kat é bientôt senk ou sis prodiktè ki ka vin koprodui avè sosiété an nou, ben, Dimitri Zandronis, Marc Boy, èvè, bien sûr, Badi Nyamadega, ki é koprodiktè avèk nou osi. Donk, nou ka fè onlo travay vizib, sétadi lé fim ke nou ka fè, lé pwojé ke nou ka fè, mé nou ka alié osi pou nou travay ansanm an koulis, pou nou pé sa dévlopé. Éfèktivman, ou ni rézon, Sofica, sé vréman on biten enpòtan ke nou ka éséyé konjwentman dévlopé pou dèmen nou pé sa ni yonn ki disponib é ki pé pèmèt kon sav ke lé zantrépriz gwadloupéyèn, lè yo bizwen envèsti si film an nou, yo pé sa ni avantaj, notaman défiskalizasion, et cetera. Donk sa sé on biten nou ka travay anlè'y onlo, sa ka pran tan. Nou bizwen moun ki konnèt sa, paske ni dé spésialis a sa ki pa fòséman an péyi-la. Donk nou ka réfléchi si sa, paske nou sav ke sé on éléman enpòtan pou nou pé sa dévlopé filiè-la. É osi, fò zòt wè déwò, paske, pa ègzanp, si ou ka wè Panam, ni 2 milion Antiyé Panam, dé moun ki ni lajan. Donk, si ou ka défiskalizé on péyi pou dévlopé on filiè de sinéma, yo ké sav, yo ké pran plasman péyi-la. Ben, sé sa, nou ka travay si sa. Paske nou sav ni onlo moun, èspésialman, paske adan tout konférans-la an ka fè la, an ka di ke ant Gwadloup, Matinik, Giyàn, nou 1 milion. Si ou ka pran tout l'outre-mer, nou 2,5 milion, é kon ou vin di, ou ka rajouté 2 milion a moun ki osi si Lildefrans. Donk sa ka fè 4,5 milion moun. Non, mé lé gars, lé gars, eskizé mwen koupé zòt. Paske zòt palé de Île-de-France. Et ça, je crois, c'est le plus gros problème qu'on a aux Antilles. On oublie qu'il y a plus de Guadeloupéens en France qu'en Guadeloupe, plus de Martiniquais en Martinique qu'en Martinique, plus de Guadeloupéens, Guyanais en France qu'en Guyane. Ça veut dire qu'on oublie de totaliser le nombre d'Antillais qu'il y a en France. Ben oui. Sé sa, paske nou ka oubliyé Antiyé, menm si an Frans ka rété Antiyé. Donk, kominoté an nou gran. Sé pou sa an ka koumansé émisyon-la. An ka voyé bonjou tout koté paske an sav yo konèkté. Donk, vrèman, fo pa nou oubliyé sa. Fo ke nou rasanblé nou ant anfan né o péyi, petit enfant d'enfant, en. Nou trè, trè, trè nonbré. Donk, sé sa fòs-la, é fo jistèman ke nou tchèk nou. Sé sa le gran travay. Ke nou rèkonèt nou ant Antiyé, ant frè, ant sè, ant kouzen. Ke nou rèkonèt nou. Parce qu'on parle d'Île-de-France. Mais Marseille, faut pas l'oublier. Bordeaux, faut pas l'oublier. En Normandie, ni Antiyé tout koté. Bien sûr. É donk, ni pétèt 4,5 milion a moun, ou ni rézon, an Île-de-France prensipalman, mé évidaman dan lézòt vil de Frans osi. É lidé an nou, sé d'éséyé rasanblé tout moun. Pwodui-la nou ka éséyé fè la, sé on pwodui ki pé palé ba tout moun, anfèt. É sa fo nou rivé konprann, sé ke pi pwodui an nou ké inivèsèl, pi nou ké pé vann li adan lèmonn. É sé pou sa, vrèman, nou ka ba, ankò an fwa, en, tout Gwadloupéyen, an ja fè an pwojèksyon si Paris, mé fò nou fè dòt. An ka ba tout Gwadloupéyen randévou a pati dè vandrèdi pwochen pou 11 dat. An ka répété sa, sé pou zòt nou ka fè'y. Pou zòt pé sa vin rankontré nou, vwè sa nou ka fè, vwè kay Wish é konstwi èvè nou avanti-lasa. Donk, an sav ni onlo moun ki toujou suiv nou adan film an nou. Donk, sé avè enpasyans nou ka atann zòt, é sé artis-la ki la osi pou atann zòt. Donk, sé on travay dè long alèn. Lé Zéné fè on, sa ka fè 45 an Lé Zéné ka travay si lodyovizyèl antiyé. Donk, la, nou ni on nouvèl jénérasyon, kon an té ka di, avè plen moun talantyé. Lidé, sé kè nou ka kontinyé travay-lasa, paskè lodyovizyèl sé on sèktè d'avenir, é tout fanmi pé vin. Pa oubliyé mennen timoun a zòt. An ja las répété sa an ciné-club an mwen. Vini zòt, mé mennen timoun a zòt osi. Paskè lè zòt ka mennen timoun a zòt pou vwè on film antiyé, ében, an jénéral, yo ka koumansé, yo ka di kè sa, yo pa konprann kè yo té byen enmé sa, mé a la fen, yo byen kontan yo vin. É sa ka koumansé ba yo lidé si lasuit. Donk, vwala. Lafanmi, ou ka kriyé nou dè ki koté la? Ou ka kriyé nou dè ki koté? Panam. Panam, il est quelle heure? Là, il est presque minuit, là. Il est minuit, là, il est passé. Ok, i minuit. I minuit passé. Ou ka gadé nou si. Émisyon ka fini. Émisyon ka fini. Vwala, an sav, an sav, paskè poukwa an ka di sa, sé pou moun konprann kè lè an sizé la, a pa 1000 moun ka gadé, nou pasé lé milyon. Paskè fò sé moun-la konprann kè nou an difizyon nasyonal. Sou tout lé box, Orange, SFR. Nou pa palé dè Facebook sèlman, en. Orange, SFR, Bbox, ki box ki, tout, é dan tout Lafrik, sou Free, en, dan tout Lafrik. É an ka rèmèsyé tout sé moun-la ka gadé nou, paskè sé kè lè-a chanjé. Sa vé di kè mentnan lémisyon fini à 23 heures ou minuit? Non, minuit, minuit. Minuit, paskè nou chanjé, é kè zòt ka atann lémisyon-la pou pé ay dòmi. Alò, jistèman, an ka tyenn a salyé zòt, tout moun-la ki ka gadé nou. Tout moun-la ki ka gadé nou, mèsi onlo. Tout moun-la ki ka ay dòmi ta, mèsi onlo. Tout sé moun-la ki ka lévé ta, paskè yo arété travay a yo, paskè yo té gadé, é sé sa lafòs. Fò nou konprann kè nou sé on sèl fanmi, é kèlkèswa la nou yé dan lèmonn, ében, nou ka rété timoun a péyi-la. É fò nou ansanm. Le mot de la fin, ka ou té vé di, lafanmi? Mwen, an ka swété misyé kè i vin le nouveau Tyler Perry pou la Guadeloupe. Vwala, ében, nou ka swété'y sa. Ében, longue vie, bonne réussite. Bonne réussite. Ében, nou ka travay pou sa, mèsi. É zòt pé pétèt montré vizyèl-la, an ka ba tout pèp Gwadloup randévou si Facebook ou Instagram, wish.caribbean. É zòt ké pé ni tout aktyalité a séri-la, lé casting osi pou lé moun ki bizwen fè figirasyon. Donk, nou kay fè casting, nou ni sé pwojèksyon-lasa zòt ka vwè si télé a zòt. Donk la, sé vrèman le randévou, nou ka ba zòt randévou. Èvè, ké ni 11 swaré, du 28 avril au 8 mai. Donk, tou lé swa a 18 è, an ka pansé zòt ké twouvé on dat où zòt ké pé èt disponib. Donk, vini zòt, nou ké la pou atann zòt, é vin konstwi séri-lasa èvè nou. É apré, pou tout le casting, le tournaj, kon yo di osi, pou le tournaj, nou kay òganizé on biten pou pèp Gwadloup pé sa vwè, menm si sé tibwen lwen, paskè si nou ka fè sa dan on kaz, nou pé pa envité 500 moun. Mé nou kay òganizé osi pou pèp Gwadloup pé sa vwè kijan on tournaj pwofésyonèl ka fèt. Donk, nou ké kenbé zòt okouran. Mé vrèman, pwojé-lasa sé on pwojé où tout moun réponn prézan jis jòdi-la, zòt ka ba nou onlo fòs. An ka rèmèsyé zòt an non ékip an mwen, paskè ékip-la gran. É wè, kontinyé ban nou fòs-la, paskè sé èvè ankourajman a zòt, nou ni plis énèji pou nou pé sa fè sa nou té dwètèt fè dépi on bon moman, mé pétèt kè sé lè an nou dè fè'y, pou lajénès dèmen rivé ni on téren pli favorab é ay pi lwen ki nou. Ében, nou ka rèmèsyé zòt, en, randévou lendi, menm è, menm antèn. Alò, la Foire de Paris se rapproche. Ében, ès sa kay pran avyon-la, ès sa poko pran avyon-la? Rèsté konèkté, zòt sav dépi ni la foire, ki vé di ki y a la foire, y a la, en? All 4, en? Rèsté konèkté, rèsté branché. On pakèt lanmou ba zòt. À lundi. Voilà, famille. Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou ay. richès a'w, sé vi a'w.